Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video di Roblox Oggi sono insieme al mio amico Marci Ciao, mi chiamo Marci e ho chiesto 22.000 mi piace 22.000 mi piace per questo video? Ma sai cosa dobbiamo fare Marci? Oggi dobbiamo scappare da un assassino Abbiamo possibilità di diventare noi gli assassini Oppure... Vediamo... Chi sarà l'assassino? Io voglio essere io ti prego io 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 Uh quasi No No Oh è una sirena È la sirena Sirena Che bella mappa Mamma mia Che paura Marci Che paura Allora con lo shift ti puoi anche abbassare C'è una trappola per topi Dove sei? Ah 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 No Marci È uscita dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Salvo la vita No io sono sotto Incredibile Io sono sotto delle trappole per topi Oh Oh È un pesce di aprile Mamma mia Mamma mia Allora ci conviene nascondere Guarda qua Ci conviene nascondersi qua Ti nascondi Sì ma non possiamo rimanere nascosti tutto il tempo Marci No è ovvio che no però Marci esci Marci Eh Esci dai Esci Esci Allora guarda vieni Ma non andare dall'altra parte porca miseria Allora mancano Tre minuti e cinquanta Dobbiamo riuscire a sopravvivere Dai cerchiamo qualcosa Io sto cercando le chiavi Oh qua c'è qualcosa Ti fa vedere cosa c'è qua Oh no è stato sconfitto uno dei nostri amici No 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 Andiamo a cercare le chiavi Forse ci sono le chiavi in giro Oh Aiutami Mi sa che è qui vicino Marci È qui vicino nasconditi Porca miseria Marci è lì L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Veloce vieni Vieni devo tirar sul Il nostro amico Arrivo arrivo Vado a usci Li sto aiutando Li sto aiutando Ah È lì Mi sono sacrificato Nasconditi Marci Nasconditi Oh cavolo Vieni qui Vieni qui Entra qui Entra qui Entra qui Sei fatto scoprire Marci Marci Mi sei fatto scoprire Porca miseria Marci Porca miseria Aiutami Io sono morto Ci hai fatto scoprire Porca miseria Aiuto Aiutateci Aiutatemi Un applauso al signor Marci Che ci ha fatto uccidere da Sirenead Grazie Grazie No scusate Non era mia intenzione Per favore Tirami su Sì Aiutami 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 Aiutaci Sì No Mi ha rinato Marci aiutami Tirami su Porca miseria Porca miseria Vieni dietro Vieni dietro Vieni dietro Sì Mi ha tirato su Mi ha tirato su Ciao Marci Ciao Me ne vado Me ne vado Me ne vado Ti tiro su Ti tiro su Ti tiro su Aspetta porca miseria Aspetta Aspetta Ti vengo ad aiutare Ci dovevi pensare due volte Prima di fare quello che No Sono vivo Vai Ho preso una trappola per Topi Dai Vieni qui Vieni qui Vieni qui Forza Vieni qui Vieni qui Dove Vieni qui Dove Vieni qui Dove Oh porca miseria Entriamo qui Entriamo qui C'è qualcosa Non sei niente Non sei nulla Allora appena arriva Noi andiamo qua sotto Ok Ok Fammi vedere No dobbiamo aiutare i nostri compagni Guarda sono tutti per terra Non mi posso abbassare Perché ho il braccio rotto Ok Vieni qui Vieni qui T'aiuto io T'aiuto io Ok Oh No Scappa Marzi Bravissimo Marzi Sì Non ha preso me È andato avendo un altro Ok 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 No è qui È qui da me Porca miseria No Lasciami in pazza Sirena maledetta Lasciami in pazza No Sono morto Perfetto È bellissimo Tiratemi su Per favore Io sono morto del tutto Aiutatemi No Oh oh Dai bella faccia Bella faccia Sì vengo io Vengo io Dai Oh Sì Ma è un sire Oddio È un cloud Oh mio dio Marzi Ma fa ancora più paura Fa ancora più paura Che spavento Ok ok Raccogli tutte le monetine Sono con questo qui Che non sei te Dove sei? Io ne ho già una Ne ho già due Troviamoci Perché Piene un sacco Insieme siamo forti Ma insomma io ti faccio scoprire Sì infatti Porca miseria Allora sono Sono qua dentro Sono in classe Se vieni facciamo lezione Eh ho capito Sei lontano Marzi Ecco ti YouTube bella faccia Ecco ti Marzi Ciao fammi Allora felice che il pagliaccio Cos'è che è venuto fuori Guarda qui c'è la classe Ci sono tutte queste monete No tu non sei nella mia stessa classe Io sono in altra classe Allora Marzi Marzi Andiamo Forza Ciao Y Ciao Y Io con la moneta Sì Guarda Marzi Qui non si troverà Qui non si trova Vieni vieni Marzi Andiamo Andato Ci sta seguendo Vediamo Destro e sinistra Come si sta seguendo Come si sta seguendo Sei pazzo Ma cosa dici Non è dietro di noi Via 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 Non è dietro di noi Marzi Ma sei pazzo Sei Qua destra Qua destra vai Non c'è nulla Marzi qua Guarda qua sotto Marzi qua sotto Arrivo Uscita aperta Si può anche trovare l'uscita Perché non la troviamo Tra tre minuti però c'è scritto Eh tre minuti hai ragione Ah fra tre minuti possiamo trovare l'uscita Eh sì Ancora non l'abbiamo visto sto pagliaccio Io mi infiderei No io l'ho visto Come l'hai visto Lo voglio vedere anch'io E qua sopra Aiuto Marzi Aiuto Marzi Aiuto Marzi Marzi tirami su Tirami su Vai Sei nascosto Dimmi che sei nascosto Che mi vedi Sono qua per terra Mi ha ucciso quel pagliaccio No No Aiuto Ci sta anche prendendo in gira Ha fatto Aiuto Aiuto Qui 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 Da noi Qui da noi Grazie Tirami su Maledetto pagliaccio Grazie Mi ha tirato su Mi ha tirato su Sto scappando Scappo bella Scappo Ma perché mi segui sempre a me Questo pagliaccio Aiuto Aiuto Non voglio morire Non voglio morire Non voglio morire Non voglio morire L'ho seminato Non è vero Entra nella classe Quella che ti fa andare sotto Poi La classe che ti fa Mamma mia che paura Quando viene Lo schermo tutto rosso Ci sono Marzi Vuol dire che è vicino Sono nascosto Sono nascosto Sono nascosto Dove sei? Eh ytbf Non lo so Ma non mi chiamo Ytbf Dove sei? Mamma mia Sono stato ucciso Due volte Ti vedo forse Ma dove cavolo sei? Tu sei un fifone Comunque Tu non è l'arma di Mi hai lasciato da solo Mi hai lasciato da solo A morire contro questo Pagliazzo Sento che sta uccidendo tutti Cavolo ragazzi Attenzione Se vado di qua di sopra Senti Marzi Come se la sta camperando Mamma mia Sono uscito Sto salvando i miei amici Sto salvando Ne hai visto uno? Pagliazzo E' qui vicino E' qui vicino E' qui vicino Non riesco più a tornare di sopra Ok ci sono Ok Uscite aperte fra un minuto Mamma mia che paura Eccolo Oh Via Oddio Dove sei? Marzi? Oh mio dio Sono negli spogliatoi Come l'è? Sì No no E' tutto rosso Oh sono nel water Devo fare un bisognino Oh mio dio Sono nella palestra Sono in palestra Marzi Oh mamma Tu sei vivo? Sei vivo? Sono dietro al palco Guarda qui Qui non è mai venuto nessuno Oh Hai raccolto carburante per razzi Riporta il carburante al razzo Per andartene Ok E dov'è il razzo? E che cavolo ne so Esiste ancora un razzo 18 secoli Sei qui C'è qua sempre la porta Oh Mi sa che qui vicino Marzi E' qui da me E' tutto rosso Che da me Siamo vicini E' qui da me è tutto rosso Sta salendo le scale Sta salendo le scale Ok salgo qua Ok So il carburante Possiamo andarsene Marzi E possiamo vincere Oh Ok l'uscita Ci sono le uscite Marzi C'è l'uscita E' al secondo piano Andiamo Andiamo Corri Corri Come faccio a salire Ho detto Sì E' al secondo piano Vittoria Attento che t'aspetta T'aspetta davanti alla porta T'aspetta davanti alla porta Sto guardando il pagliazzo Vediamo Ok Marzi dai Ok Sei rimasto te contro il pagliazzo Sei rimasto te contro il pagliazzo Vai Verso la libertà Sì Marzi burlone è scappato Sì Guarda cosa ho in mano Sono qua guarda Sì Ok ragazzi Speriamo che il video Vi sia piaciuto Se ne volete un altro Lasciate un mega mi piace Da noi è tutto E mi raccomando State attenti agli assassini Ok Ciao Ciao Ciao